buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhante piṇḍapāto dhammiko dhammalābho dhammeneva. Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahatiguṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. សូមញាតិញោមតាំងចិត្តដើម្បីសមាទាន។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsam Samādiyāmi. Samādiyāmi. Adinnā. Adinnā. Dānā. Dānā. Veramaṇī. Veramaṇī. Sikkhāpadaṃ. Sikkhāpadaṃ. Samādiyāmi. Samādiyāmi. Kāme. Kāme. Sumicchā. Sumicchā. Cārā. Cārā. Veramaṇī. Veramaṇī. Sikkhāpadaṃ. Sikkhāpadaṃ. Samādiyāmi. Samādiyāmi. Musā. Musā. Vārī. Vārī. Veramaṇī. Veramaṇī. Sikkhāpadaṃ. Sikkhāpadaṃ. Samādiyāmi. Samādiyāmi. Surā. Surā. Meraya. Meraya. Majjapānā. Ajjapamā Ajjapamā Daṭṭhānā Daṭṭhānā Veramaṇī Veramaṇī Sikkhāpadaṃ Sikkhāpadaṃ Samādiyāmi Samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samārakkhetabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti. สัตว์ทั้งหลาย บ้านแต่กันสุคติภพบ้านก็เพราะศีล Sīlena bhogasampattī. สัตว์ทั้งหลาย บ้านบริบูรณ์ด้วยโภคะก็เพราะศีล Sīlena nibbutiṃ yanti. สัตว์ทั้งหลาย บ้านแต่กันที่รำลดตกปลคือพระนิพพานบ้านก็เพราะศีล Tasmā sīlaṃ visodhaye. เพราะเหตุដូច្នោះ អស់អ្នកសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងឡាយ ចូលរក្សាសីលកុំឲ្យមានសៅហ្មងឡើយ Sādhu, sādhu, saṅgho vis Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā dhammā vipākadhammā vipākadhammadhammā nevavipākanavipākadhammadhammā pāṭihaniyā dhammā anupāṭihaniyā dhammā anupāṭihanānupāṭihaniyā dhammā sikā dhammā asaṃkiletasaṃkilesikā dhammā asaṃkiletasaṃkilesikā savicārā dhammā avitakkavicāramattā dhammā avitakkavicārā dhammā pītisahagatā dhammā sukhasahagatā upekkhāsaha nāya pahātabbā dhammā neva dassanena na bhāvanāya dassanena pahātabbā hetukā dhammā bhāvanāya pahātabbā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā dhammā nevācayagāmino nevācayagāmino dhammā sekkhā dhammā asekkhā dhammā nesekkhā dhammā appamāṇā dhammā paratthārammaṇā dhammā mahaggatārammaṇā dhammā hīnā dhammā majjhimā dhammā aniyatā dhammā sammattaniyatā dhammā aniyatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetukā maggādhipatino dhammā uppannā dhammā anuppannā dhammā anāgatā dhammā paccuppannā dhammā atītārammaṇā dhammā anāgatārammaṇā dhammā paccuppannā ajjhattā dhammā bahiddhā dhammā ajjhattabahiddhā dhammā raññena khayākhayaṃ ito dinnena yā pīti petvā kālagatā tahaṃ anate yathā ninnaṃ pavattati evaṃ mahattā pūrā paripūrenti saṅkaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Kaṃ ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāya kappati. So ñātidhammo Tañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Tesampi yātrā ca me bhavissa tā ca phāsuvihāro cāti. Devamanussānañca yo hotu parājito mārasenā abhikkantā samantā gacchanti mattā tiṭṭhānā vutthaṃ chetvāna cakkhumā bhave bhave pāṇāti sāvadhānaṃ hitāya ca sukhāya. Puttākiccaṃ visotitvā parattantaṃ paṇamāhi. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ. Na dhammānubhāvena saṅghānubhāvena dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanā puggale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ suyiṭṭhaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Padhāne kāyato caratena vā iminā puññatejena pamuñcatu. Yadide vapure rāme vimāne ratanasobhite iminā puññatejena vimāne ratanasobhite iminā puññatejena bhavatu te. Evaṃ mahatā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā tā katapuññatā sukho vipāko puññānaṃ atthupāyosamecca khappañca pariyosāne nibbānaṃ samattikaccati. Yo bhejana saha jananti te yāparimāṇānaṃ ekapattampi na labhe buddho paṭisāre. Saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ paccayā saḷāyatana saḷāyatanapaccayā phasso phassopaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyā evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti avijjā yatveva ase saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhe viññāṇanirodho viññāṇa rūpanirodho nāmarūpanirodhe saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhe phassanirodhe vedanānirodho vedanānirodhe taṇhānirodho taṇhā upādānanirodhe bhavanirodho bhavanirodhe jātiniraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyā tassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Dantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā tamano Tantejasā bhavatu te jayamaṅgale. Yañca yathāyatavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgale. Cakkavādaketuṃ vītiyabhirūpitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpaja ចុះ មិនយកអីឲ្យមកយាយពិសា យាយអត់កបអត់អីទេ នេះគុំឥឡូវនោះ មកមិនជួយនោះ តោះ នេះទៅ មកនេះ។